Poila sob ke salam janai di ase, aro viewers khan sob ke welcome kuri ase. Apni khan ke ekta khobor loi ani di ase ki PM Kisan laga 23rd installment tu hoile toh aji pabo koa tu hoile already release kurina ase. Honorable Prime Minister Narendra Modi pra tu hoile 18.880 crore poisa tu hoile 9.44 crore farmer beneficiary khan logote 3 baji pra suru kuri kena eligible farmer beneficiary khan logote already release kurina ase. Etu tu hoile West Bengal pra aji release kura tu hoile ama khan hunibo pari ase aro live bi dikhibo pari ase. Etu karne kunba tu hoile aji release kuribo koa toh itya tak poisa bank te aha nai, account te aha nai, aro message bi aha nai. Eneka kunba pra tu hoile huda baji bi kure aro comments bi kuri thakishe. Etu karne apni khan ke kobo mon ja tu hoile release kura tu hoile 3 baji pra suru kurina release kurise. Toh crore farmer beneficiary logote remote button ke click kurina release tu kurise. Hoile bi itya under process te thakibo. Bank te itya processing jai thaki kena apni laga account te na hobo. Aro apni laga phone te message bi etu pra na hobo. Etu karne midnight tak te rukhibo lagibo. Aji rati tu hoile toh ahai jabo karne ama khan sob asha kuri thakibo koina etu bi koi di ase. Aro aji rati pra kali morning tak tu hoile apni laga bank account te poisa toh ahai jabo. Etu tu hoile eligible farmer beneficiary khan logote. Kunba ke tu hoile toh phone te ahai jabo. Etu karne ama khan sob rukhi thakibo koina etu bi koi di ase. Aro etu 23rd installment toh koa nishina release hoa tu hoile aji kurishe. Etu laga opor te Prime Minister pra remote button ke click kurina farmer beneficiary khan logote release kura bi apni khan ke etu video clip bi dikhai dibo. Itya ama khan dikha nishina Prime Minister pra already poisa toh release kurina ase eligible farmer beneficiary khan logote. Apni khan ke yate screen te dikhai dia ase ki 18.880 crore poisa toh hoile toh DBT link thaka account, mane bank account te 9.44 crore farmer beneficiary logote 23rd installment PM Kisan laga toh hoile already release kurina ase. Etu toh hoile ek saal te three times, mane three installment pai thaka toh hoile aji second wala hobo, aro third wala toh hoile next day after fourth month piche te pai jabo. Etu karne apni khan ke etu khobor loi ani dia toh hoile kunba beneficiary khan mon dukh thaka, nohole release tu kurise, account te aha nai, etu ki hisab ase na, eneka najane khan pra huda baji kuri thaka karne aro comments kuri thaka karne ahai jabo. Eligible farmer beneficiary ase koile toh apni laga account te ahai jabo, aro ama khan rukhi thakibo aro asha kuribo etu toh hoile aji rati tak te nohole kali morning tak te apni laga account te toh ahai jabo koina short pra update kuri dia ase. Aro koa nishina asha kuribo aro rukhi thakibo, beneficiary laga poisa toh hoile account te ahai jabo aro message bi pai jabo koina kunba mon dukh kurina thaka khan aro najane khan karne etu clip aji release kura bi dikhai di ase aro etu khobor bi short pra update kuri di ase. Kiman jon pra sai dishe, bishi khushi paishe. Itya karne imani, for more updates sai thakibi Tanaka Tech.